LP School ahongjai along pini Mukindur, Chinthong Mukindur Tisso arong ilitum kep asatlang ki-undun atum aphan pu ilitum rong isivek pen chingrumsi ilitum klengdun klengsarpo atum aning kangsam aning karong pen pini kep asatlang ki-undun atum aphan archo palonlo. Lasi pini ilitum ladak karcho katalon along ilitum rong isi sarthe pen chenglok habe pinpo rong asar kedo-an ilitum ining arong pen ladak ilitum chingrumlo. Lasi neli kipuji abang ke lapulo, non nanglitum kep asatlang ki-un ilitum Mukindur along lapu-an ke-ong pen ining karong. Lasi nelitum Mukindur asor ta lapu-an ining karong pen nanglitum aphan archolo. Lasi nanglitum la-an sose kep asatlang undunlo apot ne la-an sose ne bor-idun thuji, chopathekdunji, lapen ne akangtui angdeng neli dun nangji pu nanglitum bor-isi ako ma. Deng Mukindur Tisso arong. Tisso arong itum kadokave dol chokter ne kep mane bane aphai dolo. Lasi aphrang pen ta itum arong ke inut banghini lasonsi matric pass abang ke nangdobomlo. Mate banghini kethom lason ta nangdobomlo. Sa penang aningkan la 2004 pade 2024 aningkan abang ke penang abang ke bang krekethom an aphai nangkepass pi pade akimi nongmi nongnam nangkevanpi la kechoro hetu nelo. Lasi non lahei atum aphan itum mate asapsap vet tame klengdun klengsar atum mate lahei atum prize mate isi aphai kepipon lake, nangtum aphan ta nangchorolo. Lasi alangtum aphan ta nangchorolo. Lasi nangtum kacharli nangji abang ke matric pass lo wana kali. Nangtum ako kethek nangji alang aphan nangtum ako bor-itha. Lasi nangtum matric pass pon ke non ke isi pulote non kethan ta ali ave kulit tuam berona. Lasi ansose BA MA kepass nangji lahei aphan nangtum nahok school dodun pusitame hem ta nangtum itum arong ke pudam nang itum abang tin ta chuchini itum ke ngelong thai-o atum ta ave, chonglap chotsi itum isomar mate isomar aphan ta itum ke chopathek. Lasi nangtum kaporhe atum pusitame hadak thurung le do pusitame nahok mate bang hem le do pusitame kaporhe aphan nangke nangtum an pen ke bor-i nangji. Athema nangtum hadak kedo ke, kopilo hadak nangtum kedo ke ini chuchot duchot na pule nangtum aphan nangketoidun kali dak hem sata na. Kevangji Mukindur ariso ejang ove kimi atum. Lasi akesar aphurlong atum ke lapu sedamor ove kimi atum si labangso arong larji larle alangtum arideng si do. Seta alangtum arideng si do puvoiphit seta alangtum kopisi aphrangsi keklem chengji. Keklem chengji bata aphrangsi lo thekvek nang. Lo thek nangji pu alamthe abang le kopi apotsi lo thek nangji pu-iklo. Political pathuji ta lo thek nangji. Business klemji ta lo thek nangji. Lapen nang sorkar voreng varsai le churi dui ta aphrangsi lo thek nangji. Mei meeting along nang hadak nangphan bang nangpahang ta nang aphrangsi lam than thek nangji. Lasi lo kacharli ke non bang krekethom, bang krethrok a student pen bang krekethom an pass dunlo. Mesenlo. Seta alangtum aphrangsi abang ke pass lo, kepass chot kali. Nang degree ang kepass ke just angthek aphan chot. Example pudam nang, non nang ke pini ke rong pen nang ke klengdun klengsarpo committee dolo nang ke klengsarpo lo dei. Halason athaksi non nangtum ta matric pass lo nang matric pass oso lo. Seta labang kali lang, nangtum kabor-i abang ke knowledge is power pu. Non APHLC atum abang along tin amei along ta kaningje pon. Aphrangsi ke nang kamatha ajakong abang dovek. Alo thek seta nang policy making ekthe nang kosonsi nang alo thek seta laso akitap aphan kosonsi kepasolai ni. Hala abang nang chinivek nang la. Lasi pini labangso program kebi anuttin a student aphan ta non kechengsi amo ajai mek damlo, first abang ke student aphan felicitation lo, felicitate alangtum aphan man peng pen kipi pajir. Lapen dek alangtum student. Pining aningkan kep angdeng mate un ilitum aphan nongnam nangkevanpi arni kimi, apor kimi nangvanpi thek apot, laso amei riso nimso patirpi pon pen ilitum aphan rat itum kadokave alanglitum aphan, candidate ke-undun a-candidate aphan kachoro amei nangpi pon thek apot. Itum ahavar along abang pulote Mukindur si ongver la. Hisap dam mate, o hisap penang abang ke methupik hangja. Lasi itum kacho pan kachepaklang thek apot itum mane kosonlo, hala kacharli a-osomar aphan ta aning pirungdunlo. Lapen ke lason thakthak si la api apot abang ta chehok pon nangji, nesopo un-esit, nesopi un-esit abang ke. Lasi lahai alamthe pen abang ke neli pu-an lam than ke office ta, non penang ke pass ong ta ongdung. Ongdung athe lasi admission pu alam abang ta nangtum mane konat college si dunji ma, konat higher secondary si dunji ma, lake nangtum mane apor ateng pen admission ta kelong untu. Athe pass det pen aphi mo admission kasiksak pulote ilitum kacharli mane nahok detpo. Halaso apam along riso nimso atum kacharli atum aphan ladak nongnam mate kipi akengphu kapacharjap thekji aphan ladak bang riso nimso atum kapanong pon, lake kadokave akorte ingjir atum aphan anta ning kangpam akardom pajirlo, kardom. Lasi neli ke lapu-an lam kethan kapajir midam thek-oji pu abang kali. Seta amena mena akengphu kacharjap thekji aphan alanglitum kapachesikji lapuson aphansi. Lasi kadokave api apo atum ta osomar aphan kelang nangji mate ke son kapangkri dunve pu abang ke osomar atum aning hang ling klem ta baretji. Lasi kacharli along abang ke api apo ta khoros ripidun nangpo lapen kacharli atum ta charli peme nangji.